Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Moi ça va hyper bien. Alors aujourd'hui, on va faire du slime. Mais on a déjà fait du slime, vous allez me dire. Oui, sauf que là c'est pas du slime normal. C'est du slime crunchy avec des petites billes de polystyrène. Moi, c'est des billes de polystyrène que j'ai pris sur un bloc de polystyrène, donc pas vraiment que je voulais vous faire absolument une vidéo comme ça. Et bah, du coup, bah, j'ai pas. Donc, vu que j'ai pas eu le temps d'en acheter, donc voilà. J'espère que vous me voyez bien parce que je sais pas trop si Stéphane est bien là. Alors, comme d'habitude, donc vous mettez la colle. Si j'arrive à la déboucher. Donc de la cuillère. C'est vrai, tu as ton boulot, tu patines, et puis tout à l'heure, où tu as Apôtre. dis-moi pas la magie. Je vais y songer. Bon, ma mère m'a aidé à mettre bien le téléphone parce que c'est pas bien. Voilà, c'est bon. Qu'est-ce qu'elle fait là? Donc la petite bébé, elle est bête. J'espère que ça va être bon. Voilà. Donc j'ai mis. Donc voilà, cette colle. Donc après, vous pouvez mettre des paillettes, donc moi je vais mettre les billes de polystyrène, je vais les mettre après. Vous pouvez aussi mettre de la peinture, c'est que moi j'en mets pas. Je vais mettre quelques paillettes, c'est que quoi comme paillettes, je ne sais pas. Je vais mettre des paillettes grises, si j'arrive à les prendre. Des petites paillettes grises. Tic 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 tic. Tic tic tic. Ça va être bon. Voilà. Après, je mélange un peu. Il est trop bon. Je vais en rajouter un peu. J'ai envie. Bon, je pense que c'est bon là. Je vais mettre un peu de paillettes bleues. Soit celle-là. Prends lesquelles? Celle-là? Celle-là? Je sais pas si vous voyez. Celle-là, celle-là. Bah un peu des deux. Mais quand j'ai pas lesquelles choisir. Je mets un tout petit peu. Je mélange un peu. Ah ouais, il est beau. Il est beau ce slime. Je vais rajouter de la colle. Parce que je trouve qu'il est pas assez gros. Oh, j'en ai plus, donc je vais en racheter aujourd'hui. Je veux tellement de slime. Ça pète. Ça pète, ça pète. Oh, il est sur le bord. J'attends que ça coule. Alors peut-être que vous aurez des slimes avec des invités ou des vidéos avec des invités. C'est même sûr. Enfin, j'ai déjà eu Camille, mais ça c'est provisoire. Vous aurez peut-être avec ma grande demi-sœur.
Enfin, enfin, elle est quand même grande. Alors, je mets un peu de billes de polystyrène. J'espère que ça va faire crunchy. En fait, j'ai jamais fait de slime crunchy, c'est ça le truc. Non, mais partout. Oh, ça pue, la colle a pu. Je mets ça comme ça. Voilà. J'en ai assez, non? Je pense. J'en ai peut-être mis un peu trop. C'est horrible. J'ai peur que j'en ai mis un peu trop en fait. Je sais pas en fait. Je sais pas combien on doit en mettre. Parce que du coup j'ai jamais fait de slime crunchy. Je vais peut-être en rajouter encore un peu. Si j'ai encore un tout petit peu de colle. Ça coule déjà. Je sais pas si... je n'ai pas en fait. Là en fait je le vide. C'est ça, je le vide là. C'est quand même un assez gros slime. Hein. C'est mon premier gros slime depuis que j'ai commencé la chaîne YouTube, même depuis que je suis dans cette nouvelle maison. Bon c'est bon, il n'y en a plus là. Faut arrêter. Bon, moi j'en ai un peu rajouté. Hein. Pas beaucoup. Enfin, pas beaucoup, mais j'en ai rajouté. C'est bon. Donc voilà. Il est beau, non? Je le trouve beau, moi. Mais je trouve qu'il n'est pas très assez girly. Je le trouve. Je vais mettre un peu de paillettes violettes. Violettes, voilà. Si j'arrive à la prendre. Non, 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 non. Ouh, la catastrophe. Catastrophe. Non, ça c'est les paillettes violettes. Moi je veux ces paillettes là. Ça se met, non? Bon, il m'en reste plus beaucoup, mais il m'en reste. Voilà, c'est bon. Sinon après je vais carrément plus en avoir. Moi au début je me suis dit allez je mets des paillettes blanches. Bah non vu que les billes sont blanches. Oula, oula, stop, stop, stop. Je vais peut-être acheter des paillettes, mieux que ça, avec plusieurs de couleurs. Et peut-être pas de fiole, je sais pas. Ouais, je trouve que... Ouais, non, c'est bon. J'espère que ça va se former. Et après, bah, bien sûr, on prend la grosse lessive. Attends, je vais juste aller voir comment ça montre à la caméra. Ah ouais, ça monte bien. Ma mère a eu une super idée. Alors, vous en mettez un tout petit peu au début. Hein. Oula, bon, j'ai dit un petit peu, mais j'en ai mis beaucoup dans le pot. Voilà, un peu dans le verre par contre. Là, faut surtout pas se bourrer. Attends. Oh. J'essaie de vider la boîte parce que c'est dedans que je vais mettre mon slime. Alors, j'essaie de la vider. Voilà. Alors, j'en ai mis un peu. On va bien voir si ça se forme. Hein. Parce qu'avec toutes les billes de polystyrène que j'ai mis, je vais en remettre encore un peu. Je sais pas si ça va se former. J'espère que vous entendez bien. Parce que, en fait, je sais pas. Bon. J'espère que si ça fait bien crunchy, j'espère que vous allez entendre le bruit. Ça fera peut-être de la ASMR. Je déteste le bruit du verre, comme ça. Mais c'est dégueu. Ça s'est pas formé. Pitié que ça se forme, allez, forme-toi. Peut-être pas assez. Quand même, faut qu'il se forme. Mais un petit bout. Allez. Donc c'est un test, hein, le slime crunchy. En fait, je n'ai jamais fait du slime crunchy. Alors, je sais pas en fait si...
pense pas que ça va marcher. Sinon je vais refaire une vidéo et cette fois-ci j'espère que ça va marcher. Où là j'aurai beaucoup plus de colle et moins de trucs. Et ce serait celle-là que je mettrai parce que ça n'a pas l'air de marcher en fait. Ça marche pas. Je pense qu'elle est toute pot. Vas-y, je mets tout le pot. Comme ça. Au moins. Oh, je crois qu'il fallait tout le pot. Parce que là, je crois que ça commence. Regardez. C'est bien. Hein, faut encore bien mélanger. Ça dure longtemps, mais bon, ça vaut la peine. Il est beau. Il est blanc. Blanc, bleu, avec des paillettes roses, bleu, un peu violet du coup. Je crois que je vais remettre, attends, je vais rose du coup. Il est archi gros. Je pense pas qu'il serait aussi gros en fait. Mais c'est à cause des billes de polystyrène, je pense. J'en mets encore un peu. Faut bien qu'il se forme. Il est lourd le pack de lessive. Un nouveau là. Voilà. Je vais mettre que ça au départ. T'as fait de la mousse. C'est trop bizarre. Oh, j'ai poussé ça parce que ça me gêne depuis tout à l'heure. De tout me gêne. Là c'est bon. Voilà. Il doit mousse. Ça mousse. Je vais mettre peut-être un peu le reste. Je mets le reste. Là. Clac. Moi c'est bizarre parce que la lessive que je prends, par exemple les autres lessives, le slime absorbé, c'est peut-être à cause de la colle parce que c'est pas le même. Parce que dans mon ancienne maison, je faisais avec de la extra et pas la même colle. Et du coup en fait quand je mettais de l'extra, ça absorbait tout. Mais là en fait, quand le slime est carrément formé, ça absorbe pas tout. Ça arrête d'absorber. Je vais le prendre dans les mains. Je sens que la table va être très sale. Et... oh, il y a quand même un peu de bruit, mais c'est pas beaucoup. Par contre, les billes ne restent pas dedans. C'est dommage. Bon, il y a quand même que ça reste un peu dedans, mais pas tout. C'est très dommage. C'est peut-être parce qu'il faut c'est que du coup c'est encore un peu... il est encore un peu humide le slime. Du coup, à cause de la lessive. Peut-être que... de toute façon il me reste de la polystyrène. Oula, attends, je vais faire ça. Oh, ça pue! Oh non, il devient noir mon slime. Parce que je l'ai mis sur la grosse tache noire. Regardez, c'est trop dommage. Oh non. Il n'y a plus de la coupe. Oh non, non, ça va quand même, ça va. Bon, du coup, bah moi, mes mains sont mal. Attends, pour voir ça, faut que je me mette là. Attends. Faut peut-être que je fasse ça. Non, ça va, ça se voit pas trop. Mais c'est vrai que c'est... il y a quand même encore des taches noires. Il y a quand même beaucoup de taches noires. Il faut que je nettoie cette tache parce que c'est bien. Est-ce que ça vous entendez? Oh non, je m'en mets sur les livres. Je sais pas si vous entendez. Mais je sais. Il y a encore trop.
Je vais mettre dedans. Attends, vous entendez là? Vous entendez le bruit? Bon, moi c'est parce que j'ai pas assez de billes de polystyrène. Après. Mais je le ferai réécouter dans une prochaine vidéo slime. Et... Alors, je vais prendre parce que... Yep. Youpi, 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 yo, youpi, yo. Faut que vraiment que je nettoie cette tâche parce que... Attends. Bah non, maintenant j'ai les doigts noirs, je peux plus toucher le slime. Bon, je continue à nettoyer au pire. Et je ne le toucherai pas. Je le toucherai après. Pas grave. Au moins je nettoie cette tâche qui m'énerve. En fait, c'est à cause de la lessive que ça se nettoie. Voilà toutes les billes de polystyrène qui sont tombées du slime. Je sais pas si vous voyez. Ah, ça fait bizarre parce que c'est tout noir. Mais prends. Oh, ça vibre. Bon, je vais clôturer cette vidéo parce que ça me fait devenir énervant de voir ça sur... Alors, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Et que voilà. Ok, exposez le compteur des pouces bleus, abonnez-vous, ça me ferait giga plaisir. Giga plaisir. Enfin, ce que vous voulez. Et mettez un commentaire pour me dire ce que vous voulez que je fasse en vidéo. Bye. Tada. Bye, bye, si j'arrive à étendre ce téléphone en même temps.